Hello दोस्तों, आप सभी का इस चैनल पे स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हमें फिर से सीखेंगे हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी भाषा और पाइते भाषा। चले, देर के बिना वीडियो को शुरू करते हैं। Dhak, vuk. Disha, kitona. Dauran, laiin. Dauran, hunin. Dauran, huai mah bangin. Daure, zin. Dhamake, thawm. Dikhayega, hon ensak mah di. Dikhava, taklang. Dikhaye, ensak. Dekh rahe hain, ensak. Dijiye, pia o. De rahi hai, hon pia. Do samudayon, nam nihte. Deta, pe ngai. Dudhwala, bawngnawi zuaktu. Dukandar, dawl neitu. Dadiji, pi. Dhan, gawm. Dhan, plus. Dhar, hiam. Dhul, leivui. Dhul, thil nin. Dhul, vutbuang. Dhari, tuang tunga phah thuah, puanphek. Dhari, carpet. Dhakkan, a sin. Dhakkan, a sitna thil. Dhaga, khokawn. Dhaga, samul khokawn. Daat, ha. Dimag, leikha. Dhona, sawpsiangna, silsiangna. Daat saaf karna, ha nawtsiangna, vanzat. Dhamka, vauhilhna. Dukhabat hai, lungnathuai. Diwani, khang. Dhokha, khem. Dare kyun, bang dia lau. Dhakke rakha hua, khuin koih, sinin koih. Dhakke, khuin, dhakke, sinin. Dopahar ka waqt hai, dopahar ka waqt hai, sunnung ahi. Dopahar, sunnung. Dwara, tungtawn. De rahe hain, pia. Dekh li, enta. Dekh li, enkhin. Dard, na. Di, pia. Diye gaye, kipia. Dusri baar, a nihveina. Deshon, gamte. Deshon, gam tuamtuam. Dekhe to, en di. Dusre, a dangte. Damru, khuang neu. Khut a kilok ging thei. Ek tarika, a bawl dan khat. Ekdam sahi, dik lou tel. Ekdam sahi, dik petmah. Ek saath, thakhat. Ikatthe, mun khat a om khawm. Ek baar, khatvei. Aisa, hiai bang. Erraid, hilhkholhna. Eraid, vauhilhna. Evang, banah. Evang, leh. Evang, toh. Ahem, poimoh. Ahem, kul. Eri, khetul. Ainak, mitbelh.